G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'a miˬ la peuˬ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ tawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ June ha pa 30 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi, g'aˆ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 14, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ g'a puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ceh tiˉ yawˇ htaꞈ dawˇ nyi puiˉ ve awˬ miˇ ma ca piˇ g'a ve yoˬ. G'a teh taˉ tuˬ ve awˬ shinˉ. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a henˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, paw sha jaˇ ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Lehˬ, maˇ hkawˇ k'o, kaꞈ deˬ, teˇ kaꞈ deˬ teˇ ku teꞈ k'oˆ ve naˉ, 80 ku teꞈ paw sha ve, hiˉ ha laˬ, a shu teˇ co e hiˉ ha laˬ paw sha ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve. Yawˇ teˇ co e maˇ heˆ, 10 co e caˇ kaꞈ dawˬ kaꞈ yehˇ kaꞈ maˇ peuˬ tawˍ ve pa taw, awˬ pa awˬ e chi yawˇ htaꞈ haꞈ leh cuˇ yiˍ maˇ ca tcuh, liꞈ maˇ henˇ tcuh. Chi pa taw, yaˇ paˍ chi uiˍ la ve awˬ liꞈ maˇ shiˍ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ nyi mawˇ la leh yawˇ ve awˬ pa awˬ e suh ve yoˬ. Awˬ pa awˬ e mawˇ la leh suh ve. Chi pa taw, yawˇ aˉ hk'aw kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˇ ve hpu shi chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ te heˍ yuˬ k'ai kaꞈ, yawˇ liꞈ maˇ shiˍ ve pa taw, yawˇ maˇ shiˍ g'a. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ chehˇ ve yehˬ lonˉ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ hawˇ a leh, jeˬ g'a shaiˍ ve yehˇ caˇ peuˬ e kaꞈ, yawˇ maˇ suh sheˍ. Chi pa taw, lawˬ caˇ tuˬ ve kawˆ hkehˇ teˇ maˬ htaꞈ kaˬ leh hk'aˆ k'awꞈ hk'aˆ le lo lawˬ caˇ tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e te lawˬ caˇ ve kaꞈ, chi hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve k'aˍ ve awˬ shiˉ awˬ ka chi maˇ piˇ a ve kaꞈ, maˇ shaˉ puiˉ ve nawˬ hk'aˇ nawˬ meuꞈ suh kaˇ suh loˬ k'oˆ leh, shu maˇ k'awꞈ caˍ piˇ ve pa taw, yaˇ paˍ chi maˇ g'a caˇ leh le, heh puiˉ hk'aw lo ca meuꞈ ca kaˆ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yawˇ poˆ laˇ gaˇ ve a poˍ tiˉ k'o, cuˇ yiˍ maˇ ca maˇ heˆ k'o, awˬ shiˉ awˬ ka hk'aˬ ma teh aˉ laˇ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ, liꞈ henˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ htawˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve chi, awˬ shiˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ ma teh aˉ kaꞈ, maˇ teh aˉ cawˇ ve awˬ shiˉ htaꞈ ngaˬ hui teh aˉ piˇ leh, teh aˉ cawˇ ve awˬ shiˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ teh aˉ piˇ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'awꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shiˉ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yuˬ k'ai jiˆ k'ai maˇ g'a ve yehˬ teˇ hpaˍ, ti mi teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, yuˬ k'ai jiˆ k'ai g'a ve, pfuhˇ toˇ g'a ve hpu shi teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ shiˉ k'oˆ ve chi lehˬ, ngaˬ hui chaw mawˇ suh laˇ k'o, chaw mawˇ cawˬ ve hk'a peu-eˬ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve awˬ shiˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ pa awˬ e geh ceh tiˉ maˇ awˬ ve g'a ve yoˬ. Awˬ shiˉ chi teˇ hpaˍ, awˬ shiˉ chi teˇ hpaˍ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ htaˇ, yehˬ awˬ shiˉ teh aˉ piˇ ve, ti mi awˬ shiˉ teh aˉ piˇ ve, awˉ k'aꞈ nu awˬ shiˉ teh aˉ piˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ awˬ shiˉ teh aˉ piˇ ve, kanˉ awˬ shiˉ teh aˉ piˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, awˬ pa awˬ e G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ shiˉ, awˬ pa awˬ e nyi ma hpu nyi ma kehˬ ve hk'aw hteˇ liˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ shiˉ, awˬ pa awˬ e a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve awˬ shiˉ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ teh aˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ ve teˇ ha pa hpu hk'aˬ ma ca g'a ve aꞈ shiˍ gaˇ k'o, ngaˬ 10 pun teˇ pun hpu tanˇ keu ve aꞈ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, 10 pun teˇ pun hpu tanˇ keu ve aꞈ ngaˬ ngaˬ puˍ geh henˇ yuˬ-a ve, ngaˬ e ve awˬ pa ngaˬ puˍ geh ngaˬ henˇ yuˬ-a ve, chi pa taw leh ngaˬ hpu tanˇ 10 pun teˇ pun keu-a ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ ca g'a ve hk'a peu-eˬ hk'a biˇ-e yoˬ. 100 pa sehˆ maˇ k'oˆ kaꞈ 99 pawehˇ 99 hk'a biˇ-e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ liˇ chi yawˇ a shu geh g'a ve le, awˬ puˍ cawˇ geh henˇ yuˬ g'a taˍ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh awˬ shinˉ laiˉ ceuˬ g'a puiˉ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ pa awˬ e geh lo awˬ shinˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ teˇ hpaˍ, ti mi teˇ hpaˍ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a ve yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ shinˉ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ yehˇ puiˉ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ peuˬ k'ai mehˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ shinˉ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ yehˇ ve pa taw hk'aˬ ma teh aˉ piˇ kaꞈ, yaꞈ sheh 80 ku teꞈ hpu chi ma ma teh aˉ piˇ kaꞈ, awˬ yaˇ paˍ awˬ leh meuˇ lawˬ caˇ leh meuꞈ suh ve hk'e le. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, awˬ shinˉ hk'a biˇ piˇ haˉ ve kaꞈ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw g'a shonˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ cawˬ ve law. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 14 maˬ ka naˉ 25 tehꞈ 31 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Sawˉlaꞈmonˍ yawˇ suh hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˬ k'awꞈ uˉ peunˍ htaˇ, awˬ pa co-e htaˇ hk'a g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ maˍ moˍ maˍ cuˇ shawˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca k'awꞈ bawˆ la leh, Yawˇbaˬ chi maꞈ shonˇ ve htaꞈ pa taw, hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, bon yehˬ hk'aw lo teh taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ chi yuˬ k'ai ve yoˬ. Hawˉ yehˬ hk'aw ve mawˇ taˇ k'oˆ sheˍ, bon yehˬ awˬ hk'aw lo teh taˍ ve shi htanˬ tuˬ, shi htanˬ tuˬ 200 maˬ ceˇ, htanˬ tuˬ 200 maˬ te teh ve shi te ve, teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo hkawꞈ cawehˬ hkawꞈ cawehˬ hehˇ ve, 1200 cawehˬ cawˬ ve, k'o shi htanˬ tuˬ ehˉ ciˉ ciˉ kaꞈ 300 maˬ te ve, teˇ maˬ ve aꞈ teˇ cawehˬ leh haˍ hkanˉ shi oˇ maˇ yuˬ te ve, k'o hk'a peu-eˬ k'o, 450 cawehˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw bon yehˬ hk'aw ve htanˬ tuˬ ceh tiˉ sheˍ kaꞈ, shi ceh tiˉ 1650 cawehˬ, 1650 cawehˬ chi ma maˇ yuˬ k'ai ve. Hk'o chi chaw hk'aw lo bon yehˬ hk'aw lo yuˬ k'ai ve chi teˇ maˬ ceh tiˉ kaꞈ dollar 13 lanˬ hk'e hpfuhˇ ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. K'o bon yehˬ, hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ ma ca tuˬ le, hk'aˬ ma ca cawˬ tuˬ le. Sawˉlaꞈmonˍ ve paw sha jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ shinˉ g'a taˍ ve Yawˇbaˬ, tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ poˍ ca bawˆ la htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ poˍ lonˉ Shiˉshehˇ lehˬ, Shiˉshehˇ ca bawˆ la htaˇ, bon yehˬ hk'aw cawˬ ve shi htanˬ tuˬ teˇ hpaˍ, hawˉ yehˬ hk'aw cawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ k'oe ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e htaˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi haˉ pui shiˍ hk'e le awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ tehꞈ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ 10:27 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ ma paw sha kaꞈ paw sha, shi hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, awˬ shinˉ g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh maˇ yeˇ puiˉ ve jawˇmawˇ Yawˇbaˬ htaꞈ pa taw hk'a peu-eˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw awˬ yuˬ k'oꞈ-e ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ pa taw, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ pa taw cawˬ la ve hpu shi mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˬ htaꞈ awˬ shinˉ teh aˉ piˇ ve aꞈ kehˉ, yawˇ jawˇmawˇ taˍ hpehꞈ geh htaˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ ve yonˍ ve oˇ ve Yawˇbaˬ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ aˉ hk'e k'o, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ a laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi teˇ hpaˍ Yawˇbaˬ htaꞈ yawˇ awˬ shinˉ piˇ aˉ hk'e k'o, yaꞈ sheh htaˇ ve hpu shi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi mehˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ oˇ ve htaꞈ Yawˇbaˬ leh g'a aˉ hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi maˇ ca haˍ g'awˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, Yawˇbaˬ uˉ peunˍ ve ngaˇ hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ sheˍ kaꞈ, hk'a peu-eˬ awˬ pa ca teh taˍ ve hk'a peu-eˬ shu chaw hpfuhˆ yuˬ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ teh aˉ piˇ cawˇ ve awˬ shinˉ teh aˉ piˇ k'o, ngaˬ hui yaˇ co-e gaˬ k'o teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Tiˆmoˉseˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yonˍ ve chi ve awˉ lawˉ puiˉ htaˇ nawˬ piˇ lawˉ-e hk'awꞈ nawˉ nawˬ-e uˉ niˆ geh cawˬ ve, chi teˇ hkui nawˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ cawˬ ve, Tiˆmoˉseˍ g'a ve awˬ shinˉ k'oˆ ve chaw, yonˍ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve pa taw, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw tcuh g'a jaˇ, tcuh sha jaˇ, kanˉ te puiˉ jaˇ leh, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ te tcuh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ yonˍ a taˍ ve. Htaꞈ ma pa taw leh, yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ shinˉ g'a le. Yawˇ ve awˬ e uˉ niˆ leh yawˇ ve awˬ pi lawˇ-e geh G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va puiˉ ve awˬ shinˉ teˇ ceuˬ g'a ve pa taw yoˬ. Kaˇlaˇ hpu ve chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, awˬ puˍ htaꞈ shiˍ k'o, yawˇ ve awˬ hawehˍ paˍ htaꞈ yonˍ g'a ve yoˬ. Kanˉ tcuh g'a ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, chaw hpu k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ le, awˬ co-e awˬ caꞈ, awˬ puˍ lonˉ hk'aˬ hk'e k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ, yawˇ ve yaˇ paˍ k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ teˇ caˉ htaꞈ caˉ maˍ maˍ k'ai shiˍ k'ai ve pa taw, daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ shinˉ g'a k'ai ve pa taw maˇ luˬ k'ai, yonˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve chaw mawˇ geh g'a ve aˬ htoꞈ ma awˬ shinˉ le. Hpu shi mawˇ jeˬ awˬ shinˉ laˇ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ shinˉ laˇ. Maˇ leh G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, nyi ma hpu ve, nyi ma kehˬ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hteˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˇ ve, chi hk'e ve awˬ shinˉ ngaˬ hui maˇ g'a laˇ, g'a ve laˇ. Maˇ leh hk'aw puiˉ ve, yuˬ faˉ puiˉ ve, maˇ heˆ ca k'oˆ piˇ puiˉ ve, maˇ leh awˬ pa awˬ geh awˬ suhˍ chaw ve, tzuhˇ chaw ve, naˬ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve laˇ. Maˇ daꞈ ve awˬ shinˉ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Laˇ suh k'o, awˬ guiˬ k'uˉ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chaw suh k'o, awˬ meh cawˬ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve awˬ meh k'oˆ ve chaw a hk'e le g'a ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ nyi leh taˇ ca, naˍ paw na leh ca k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, chaw chi ve teˇ hk'eun htaꞈ kanˉ tcuh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ, hk'aˆ sheh hk'eun maˇ heˆ k'o hk'aˆ sheh te maˇ g'a k'oˆ ve chi hk'e chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ pa taw, hk'awꞈ nawˉ lo cawˬ la cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ suh k'o yawˇ awˬ pon awˬ guiˬ k'uˉ cawˬ a k'oˆ ve, chaw yaˇ suh k'o, nawˬ daꞈ ve kanˉ te k'o daꞈ ve awˬ meh cawˬ a ve yoˬ. Nawˬ maˇ daꞈ ve kanˉ te k'o nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ meh chi nawˬ yaˇ nawˬ duˬ teˇ hpaˍ geh ca pa kuiˉ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ shinˉ cawˬ a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a teh tuˬ ve awˬ shinˉ awˬ htoꞈ ma le. Daꞈ ve awˬ meh, daꞈ ve awˬ shinˉ ngaˬ hui ve yaˇ co yuˬ tuˬ htaꞈ teh taˉ piˇ g'a tuˬ, nawˬ awˬ to yaꞈ nyi daꞈ ve hteˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Nyi ma teˇ maˬ, nawˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ shinˉ teh taˉ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'e le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ co-e kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ shinˉ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve chaw htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˇ co-e hk'a gaˬ ciˍ yanˍ piˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na ve chaw k'o, awˇ hinˉ co-e hk'a gaˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ piˇ taˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui awˬ to kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Chaw chi teˇ hk'eun hk'e bon lawˬ ve maˇ heuˆ k'oˆ le, chaw teˇ hk'eun bon maˇ heuˆ ve k'oˆ le, yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi, yawˇ ve awˬ puˍ lonˉ htaˇ k'o bon yehˬ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ mawˬ k'oˆ le. Chi hpaˇ awˬ pa awˬ e hk'e teˇ hk'awꞈ oˇ ze kaꞈ teˇ pawˆ bon yehˬ maˇ taˆ ve k'oˆ le, oˇ ve chi hk'e le ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yeˬ, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve awˬ shinˉ chi hk'e ve ngaˬ hui yaˇ htaꞈ maˇ g'a piˇ taˇ tuˬ, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ a veuˬ nyi ma pfuhˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ leh nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ shinˉ teh taˉ piˇ sheˍ. Nyi ma hpu ve kehˬ ve, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve, maˇ hkuiˍ muiˬ ve, maˇ caˆ muiˬ ve, ha k'aˉ piˇ puiˉ ve, na g'a piˇ puiˉ ve, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve, shu awˬ lawn dawˇ nyi piˇ puiˉ ve, shu geh teˇ geh hkanˍ yuˬ hkanˍ caˇ piˇ puiˉ ve, ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'e te teꞈ ve hk'e le ngaˬ hui ve yaˇ co yuˬ tuˬ htaꞈ kaꞈ chi hk'e le ve awˬ shinˉ piˇ taˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ngaˬ hui ca chehˇ ve ti mi, awˉ k'aꞈ nuˇ, hpu shi, mawˇ jeˬ, yehˬ, mawˬ tawˍ kaˇ chi ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ shinˉ piˇ aˉ ve chaw, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh luˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yaw ya puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ shinˉ piˇ aˉ k'o, chi ve awˬ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ shi iˉ moˍ k'oˍ htaꞈ teh aˉ piˇ ve hk'e le hpehꞈ ve. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui piˇ aˉ ve k'o, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ maˇ piˇ aˉ kaꞈ, mawˬ tawˍ kaˇ maˇ piˇ aˉ kaꞈ, hpu shi maˇ teh aˉ piˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o, caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ shi iˉ moˍ k'oˍ hk'e le ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ puiˉ ve, chi ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ shinˉ g'a ve k'o lehˬ, chi ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ cawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ shinˉ chi teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui teh taˉ g'a tuˬ loˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e geh chi hk'e le ve awˬ shinˉ maˇ g'a puiˉ sheˉ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e ve awˬ shinˉ piˇ g'a ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tuˬ, chaw mawˇ hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teh taˉ tuˬ ve awˬ shinˉ lehˬ hk'aˬ hk'e le ve le. Awˬ bon maˇ cawˬ ve htaꞈ teh baˬ ve aꞈ kehˉ, awˬ bon cawˬ ve awˬ shinˉ htaꞈ teh taˉ piˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ teˇ co-e peuˬ teˇ caˉ, chaw teˇ loˆ peuˬ teˇ loˆ paw la keuˆ la leh a shaꞈ teꞈ laˬ ve, a sho-eˬ htaˇ te taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ chi teˇ co-e chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ henˇ yuˬ ve hk'a shuˍ, Chi teˇ co-e te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi leh k'awꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ awˬ suhˉ hk'aw lo k'awꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo a shaꞈ teꞈ taˉ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui chaw mawˇ geh lo g'a taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a chehˇ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu shi mawˇ jeˬ ciˉ paˍ caˍ ma awˬ shinˉ g'a ve pa taw, shaꞈ teꞈ cawˬ leh paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e geh lo G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ puiˉ ve, g'aˇ va puiˉ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve awˬ shinˉ g'a ve htaꞈ pa taw, miˬguiˬ mawˇ jeˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh teꞈ chiˉ awˬ shinˉ maˇ g'a htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Uiˍ la mvuh la tuˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ shinˉ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ shiˍ iˉ mvuhˇ k'oˍ g'a ve hk'e hpehꞈ ve law. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ shinˉ lehˬ, luˬ k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'o, oˇ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ caˉ teh piˇ taˉ tuˬ leh, hk'a co-e chi co-e kaꞈ awˬ bon cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ shinˉ htaꞈ piˇ taˉ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ca g'a ve hk'e ngaˬ hui hk'a lehˬ yehˇ hpehꞈ tuˬ leuˉ leh, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve awˬ shinˉ piˇ taˉ g'a ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ. Awˬ to htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tcuh laˇ sheˍ. Nyi ma htaꞈ kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Hk'a te hk'a dawˇ, hk'a k'oˆ hk'a yaw, hk'a k'ai hk'a laˬ kuiˬ, aˬ htoꞈ ma kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˇ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ daꞈ ve awˬ shinˉ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ pawˍ laˇ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˍmenˇ.